Pesawat terbang Osprey adalah pesawat terbang tiltrotor pertama yang diproduksi secara massal, dengan sebuah prop rotor berbilah 3. Saat lepas landas dan mendarat, pesawat ini biasanya dioperasikan dalam mode helikopter dengan nacelle vertikal dan rotor horizontal. Setelah terbang, nacelle dirotasikan 90 derajat ke depan untuk melakukan penerbangan horizontal, menjadikan pesawat dalam mode turboprop konvensional yang lebih efisien dan cepat. Sebagian besar misi Osprey menggunakan mode penerbangan sayap tetap untuk mengurangi keausan pada komponen pesawat dan menekan biaya operasi.